Keujadian anco jameun teuntra Nabi Musa nyang geuistilahkan dalam Al-Qur'an kaum Jabbarin, artinya segolongan manusia yang ada pada waktu itu, hamba yang lemah, daerah yang kecil, mereka mempertahankan kemenangan hanya mengandalkan kaum perempuan. Awak Jabbarin baroe jih ijak bak Syekh Bal'am, iyue jak meudoa, beumeunang awaknyan beutalo Nabi Musa. Kareuna dudoe lé Syekh Bal'am hana geutong elak. Pakon hana geutong elak? Kareuna deusakan ureueng inong geuh cit. Alah hai abui, neumeudoa keudeh sigoe, ka hana yue meudoa sabe-sabe. Sigoe sagai neumeudoa keu awaknyan. Barokon nyang ka neumeudoa-meudoa, hana keu awaknyan. Peue ata teuma sigoe sagai. Geupeugét peutimbangan lé ureueng inong, geutujan peugah keudroe nyang lakoe nyoe paih inong. Nyoe ureueng inong geuteuoh cok, geuteuoh lom keuseumpatan nyoe, ka hana keujadian lam donya nyoe nyang meunang ureueng agam. Sabe-sabe talo nyan. Cuman ureueng inong leungeut han geuteupat cok nyan, han geuteupat cok. Karena gobnyan geuandalkan nafsu droe, nyoe ka kupeugah keudroe, nyoe po droe ureueng yabeu-yabeu beujaroe-jaroe. Ha, nyoe nyang kupeugah nyoe ka awak hana-hana yabeu. Nyoe tanyoe nyang yabeu-yabeu teuh hana reuncana pakat beutalo lakoe. Lé Syekh Bal'am keuneulheueh buet ganggu karena desakan, permintaan macam-macam tu. Ha, ngon gara-gara banyak pertimbangan, singkat cerita jadeh geumeudoa. Ya Allah, watée geumeudoa phon, neukheun lé Allah bak malaikat Jibril, "Jibril, uroe nyoe droen punya tugas besar." "Peue tugaih lôn, ya Allah?" "Treun u bumoe, jaga lidah Bal'am. Bék sempat Bal'am diucapkan lagée dipeurintah lé musoh lôn." Gét ya Allah. Óh watée Syekh Bal'am geubeuet jaroe, iyue meudoa lé awaknyan, "Bal'am, ka meudoa siat, beumeunang kamoe beutalo Musa." Ka kheun ikah, "Ya Allah, ya Rabbi," ka lakée bak Tuhan kah, "beutalo Musa, beumeunang Jabbarin." Sabab peperangan ka lheueh ditentukan, tanggai padub, poh padub, pat teumpat ka lheueh ditentukan. Hana cerita meunang Jabbarin, karena pasukan Nabi Musa ribuan orang, cukup gagah-gagah tentera Nabi Musa. Awak Jabbarin cuman kelompok kecil, mereka tidak bisa mengandalkan apapun. Gohlom geuprang ka talo. Hana cara laén awaknyan, karena itu peue Bal'am nyoe ureueng mustajabah doa daripada golongan umat Nabi Musa, ibeudôh awaknyan ijak bujuk Bal'am. Kamoe doa beutalo Musa beumeunang kamoe. Gét. Nyan ka lheueh damé-damé ka geukheun jeuet. Beudôh Bal'am ék bak saboh bukét, neuseumayang dua rakaat, geulakée peutunjok bak Allah, dudoe ka geumulai beuet jaroe, gobnyan duek ikeue, awak Jabbarin duek ilikot dalam seujarah. Geubeuet jaroe lé Bal'am, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi ya Allah, beutalo Musa, beumeunang Jabbarin nyang geuneuk kheun nyan, tapi han rôh." Karena geujaga lé malaikat. Nyang geubaca lé Syekh Bal'am, "Ya Allah, ya Rabbi, beumeunang Musa, beutalo Jabbarin." Cukup digé teuh deungoe. Ipunyum-punyum putra ikheun nyan. Kan lagée tayue apa? Karena nyan kalimat pertama, awak nyoe nyoe kon, imeucukéh-cukéh sabé keudroe-droe. Putra ikheun nyan, nyang keu, hai ka salah kudeungoe. Meunyoe nyan hana payah tayue bak jih, tika kumah di porokon kah. Meunyoe hana salah kudeungoe, imeudoa hak geutanyoe beumeunang Musa. Mampu jak lakée jih iman that takaphak teuh. Jadi kiban, iulang. Bal'am, tiga treuk. Ya Allah, ya Rabbi, neubi beumeunang Musa beutalo Jabbarin. Ka nyoe cit. Bal'am nyan salah doa. Kan nyan nyang kuyue bak kah, meunyoe nyan hana payah kayue kah. Kujak keunoe bék keujadian nyan. Meuputra kukheun ilong tanyoe, nyang kameudoa kah, beumeunang Musa beutalo awak kèe. Meunyoe untuk talo hana payah kujak bak kah, tika talo. Nyoe kujak keunoe kujak mita cara beumeunang. Kon nyang ka kukheun nyoe peue, nyang ka kheun ikah beumeunang Musa beutalo Jabbarin. Nyoe. Hai, peue nyoe, nyoe? Mandua goe nyan. nyang kakheun, nyang ka jeuet hana kukheun amin. Geubalek Balaam geuputa keue. Geudong deungon tegar, peunoh peucaya diri, peue geukheun? Dua goe peuringatan Allah keu lôn. Nyang reuncana lôn keuneuk baca, keuneuk kheun lagée awak kah yue. Tapi, Allah tidak mengizinkan. Geupupie lidah lé malaikat. Watée geuneuk baca, beutalo Nabi Musa beumeunang Jabarin, geuheng lidah lé malaikat, han roh meubaca ata nyan, roh baca meubalek. Meunoe mantong. Nyoe ka jeuet tawoe. Ka dua goe kukheun, mandua goe salah, bék tatakarat, bék tapeulhée. Balaam, nyan nyang bék kapeugah. Jiôh kujak keunoe. Meukiban cit, lagée awak lôn yue kayue kakheun, meunyo hana abéh keu. Kan ka gét that pikiran ku nyoe, meunan-meunan keu kayan cam. Deungon geupaksa droe geuh Syekh Balaam geuputa balek, geupet mata, neutanyong lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, kiban kucok keusimpulan? Meunyo bit ipaksa, rintak lidah jih. Sabab meunyo jih ikheun, beutalo Musa beumeunang musoh lôn, jih nyan ka kuangkat deurajat, doa jih hana lôn tulak, ka lheueh lôn meujanji, meunyo teukeudi jilakée lagée keuinginan jih, peurintah musoh lôn." Han jeuet. Jibril, teujadi talo Nabi lôn han jeuet. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Yang namanya kejahatan itu pasti akan dikalahkan oleh kebenaran. Tetapi tanyoe bék meununggu sit, bék tajak preh tanyoe kan, nyang beutôi ipicrok nyang salah. Nyang salah nyan kok jiôh ka ijak, payah lawan nunggu. Meunyo hana talawan, berarti hana perlawanan. Kejahatan akan memuncak. Kebenaran akan tenggelam. Gadôh dalam peredaran han, nyang meunang teutap deuh. Walaupun hi talo, nyang meunang teutap bak meunang. Kheun Balaam nyang ka meunan ka peugah boka keuh, barô geukheun, "Ya Allah." Gohlom sempat geuucap kalimat selanjutnya, karena gobnyan ka geupaksa keuheundak, Allah Taala ka lheueh geupeuingat, geubri peurintah, geumat lidah lé malaikat, geurintak lidah, teusuet lagée lidah asée. Teusét lidah u luwa. Geuteupeue lé Balaam droe geuh ka geukutok lé Allah, geuputa keue. Dari keue keudeh geuputa keue ateueh jamaah. Geupeutanyong ateueh lidah, kan ka lheueh kupeugah. Tika na awak kah peugah. Man nyoe kupeue lom. Hai weueh-weueh geuh. Tapi adak geupeue that, geupeue teuma lidah ka teusuet. Awak kah nyang hana geupeudeh. Nyang ka ngieng nyoe ka hot aneuk mé lom. Ka meunan-meunan lah ka pép-pép geuh. Deudong geukheun lé Syekh Balaam meunoe ka. Nyoe ata ka meunoe ka keuh. Ata ka tamanoe, tamanoe basa. Meunyo ka tagrôp, adak han lupa. Takarat lupa. Na cara bak lôn saboh teuk. Ngon doa hana seuleusai. Lôn ka geukutok lé Allah, beurangkapeue kupeugah lôn hana geuteurimong lé, dan lôn ka neucap lé Allah Taala kon lé daripada golongan nyang beuna. Iblih ka jipeuhôi laju-laju peutaho. Padahai na geubuta keue kadang geulakée meu'ah bak Allah Taala, geupeutamong lam lidah. Tapi karena sok mok, dikuasai lé syaitan, dikuasai lé nafsu, akhirnya Balaam mengungkapkan isi hatinya. Na cara untuk peutalo Musa. Kiban cara? Meunoe meudan. Beudôh awak kah woe gampông. Lôn-lôn kuseutôt awak kah. Peusapat ubena ureuëng nyang na lam gampông nyang inong-inong, nyang mantong ék geujak-jak bak jalan, nyang bék ka peuteubiet ureuëng tuha. Ateueh nama ureuëng mantong hi tari, hi lagak, mantong ceudah wajah dan badan, yue manoe beugleh, yue boh budak beujai, bék na pakaian bak badan, meusiôn beuneueng bék meulhat, awaknyan yue duek bak saboh teumpat, tinggai preh peurintah, óh watée tayue treuk, peulaku ilée lagée kuyue nyoe. Padahai ureuëng beudôh awaknyan iwoe gampông. Awaknyan awak gampông, si hana iman, hana malée. Peugah jipeuman nyang dara-dara, nyang muda-muda teubiet. Ka lheueh teumanoe ngon göt gleh ka tari, teuntra Nabi Musa juga ka trok, Nabi Musa jak ikeue ngon bala teuntara nyang kuat, kheun Balaam, "Peugah bak awak nyoe, yue teubiet dari persembunyian, yue jak u lapangan. Geutanyoe hana payah, jab teungoh tajak nyoe. Tangieng dum na ramé jak padum droe di nyoe. Hana payah meuipoh, pi cuti-cuti maté cuti. Ipruh-pruh rubah cuti. Di that awak nyoe. Ramé awak inong lam kawan awak nyoe." Ka geuh watée geungieng lé Nabi Musa ureueng inong tulôn-tulôn. Aneuk dara tari-tari ka idong ipreh teuntra Nabi Musa. Geutanyong lé Nabi Musa bak Allah Taala, "Ya Allah, peue biasa na?" Sabab Nabi Musa, "Wa kallamallahu Musa taklima," jipeugah haba langsong. "Ya Allah, nyoe peue biasa?" Jadeh prang. Geupeugah lé Jibril, "Pakon man han jadeh? Man han sawa tamprang?" Ngon awak nyan. Ngon awak nyan putra taprang. Peudeueng tan, lumbeng han. Peue taneuk peulaku? Pokok jih jadeh Musa. Nyoe uroe nyoe prang. Hana treb. Dalam Islam, dari masa ke masa, ureueng inong tetap terhormat. Nyang keujeuet, meunyoe na ureueng inong nyang keupeupatat droe geureuleuh maruah, geupeugadôh maruah droe geuh, geubeuh akhlak, hana terhormat lé sama sekali. Bak masa Nabi Musa, kan bak masa Nabi Muhammad mantong, ureueng inong terhormat. Lindungi kaum perempuan, jangan hancurkan mereka. Mereka makhluk yang lemah. Han geuprang. Dudoe treun peurintah Allah Taala, "Musa, jadeh prang uroe nyoe, bèk ka treb. Nyoe uroe nyoe prang batin yang akan dihadapi lé umat Muhammad ukeue, Musa, hampir menyamai dengan yang gata hadapi uroe nyoe." Jadeh prang, ya Allah, jadeh. Ka geuh, meunyo jadeh tajak. Geupeugah lé Nabi Musa bak panglima prang, "Hai, jadeh." "Oh, jadeh, ka jeuet lagèe biasa." Awak jih bèk ilèe tapeugah imè panah, imè lumbeng, meupurèh hana iba. Na meudeh ka imè purèh dikrek ngon cungke-cungke igoe. Hana iba, iwet-wet lam lapangan di dara-dara nyan tu. Beudôh teuntra Nabi Musa tamong keunan, até ineuk tak, ipeukheun. Ineuk poh hai lawan. Icukèh ureueng nyoe, cukèh ureueng jih, injing rot. Sidroe-droe teuntra Nabi Musa leumoh teuôt. Beudôh panglima prang Nabi Musa geungieng nyang geutari saboh lam kawan geuman jih. Geutanyong Musa peue nyan, ikèe Musa ka jeuet nyoe. Nyoe uroe nyoe ka jeuet nyoe. Ha, teungoh tapike lom. Tapi na nyang mantong seulamat. Na nyang mantong seulamat. Nyang mantong seulamat nyoe ka ya treb u likot. Nyang kong-kong iman ka geutreb. Peurintah Allah, Musa, teubiet. Peperangan selesai. Ka lheueh prang. Peue prang nyang keumeunang. Jak, jak, peukhém-peukhém ureueng rot. Man watèe ngieng lé teuntra Nabi Musa, panglima ka icok, mai jih ka icok jih meunurot droe. Nyang timang bak mata iman jih saboh. Na nyang cok dua boh. Nyang kong-kong ka geuseu sampé. Neupeugah lé Allah, "Musa, teubiet. Bèk ngieng-ngieng u likot, Musa. Pakon? Nyoe that treuk prang biet-biet." Cok awak nyoe nyang mantong seulamat mè beujoh. Han jeuet kalon-kalon u likot. Jangan melihat ke belakang. Mandum teungku lagèe nyoe geupeurintah lé Allah. Nabi Nuh watèe geuék lam kapai juga han geubi ngieng lam ie. Sabab deuh aneuk teungoh hanyut. Ureueng adak ban beurangkaban ngon keuluwarga teungku goyang geuh. Neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Nuh, "Wahai Nuh, belakangi mereka, jangan lihat mereka. Tataplah ke depan. Insya Allah akan leumpaman gata bersama ureueng-ureueng nyang na sajan gata." Nabi Syu'aib, watèe geuleungkôb nanggroe Madian lé Allah, nyang geumpa teungoh malam, kareuna awaknyan diancam ineuk poh Nabi Syu'aib. Pergerakan Nabi Syu'aib nyang geuhadapi lé Nabi Syu'aib para pedagang, ureuëng ceumeucok, ureuëng meukat, karena mayoritas umat Nabi Syu'aib peuniaga. Brok akai awaknyan dipeupaneuk mete, dipeuubeuet cék ngon rugoe ureuëng meubloe. Geubeudôh Nabi Syu'aib geujak dakwah, ilakée bloe ulée Nabi Syu'aib. Cukup kha-kha ureuëng. Peue peurintah Allah, Syu'aib, eunteuk malam teubiet. Peugah bak ureuëng nyoe nyang patéh, teubiet. Bék ngieng-ngieng u likot. Pakon? Lôn bri tindakan, geupeugah lé Allah. Mereka mengancam, menunggu azab. Ini malam akan Aku berikan. Bék jak lawan lôn, geupeugah lé Allah. Bék tantang lôn, kupeujam. Geupeujam lé Allah, tampông rumoh geukeubah, ureuëng sidroe na deuh. Ihah tanoh malam, saboh-saboh kawan ngon ureuëng. Singoh beungoh keu tampông nyang na deuh. Nabi Syu'aib watée geungieng lusa geuriwang u gampông, mubrok rhot di mata. Meusidroe hana tinggai ureuëng lé. Gadôh rumoh jeuet keu lampôh jeurah. Tolong, kaum Nabi Lut, ka meunan cit. Watée geutreun malaikat geujak leungkôb kaum Nabi Lut, geujak rhom ngon batée, batée raya-raya, maté awak kaum Sodomi nyan. Geupeuhanco lé Allah, han geubri ngieng u likot cit. Meunan cit keujadian kaum Jabbarin. Musa teubiet. Gét ya Allah. Lheueh likot geuteubiet Nabi Musa, itreun kilat dari langét, tiga sagai su geulanteue. Lheueh ubena raya geulanteue, wallahu a'lam. Meusigoe ngon kilat, sang-sang beureutoh langét geulanteue. Nyan ban raya su geulanteue, beukah bumoe that. Eunteuk ka jiôh keudéh, barô Nabi Musa geudong. Plueng, payah plueng, geuyue plueng lé Allah, hanjeuet ngieng u likot. Nyan watée nyan, Allah Taala geupeutreun geulanteue geutak ureuëng meujamaah. Bal'am beserta kaum Jabbarin meusaboh hana seulamat. Mandum angoh itak lé geulanteue. Gara-gara peue? Reuloh ureuëng inong.